kadokave nangtum anta ilitum kesung pini ilitum chetheklonglo, labangso kesung angthek ilitum sorkar aphan kachethandun nangji, mate sorkar aphan ilitum kipu nangji kenangsot alam ke lapuson helo. Pini arni ilitum aphrang Jilangso kedamtang 2000 ha, 1 2 aningkan pensi ilitum vanglo sitame halabangso ahut ilitum aphan kevan abang ke anu kaprek dosi longle phelang. Hadak longle phelang akhali do pusi ilitum kevang ma kali mati. Bonseta amatsi nelitum abang ke ahoklo bon van nelitum dak vanglo. Lapen vang pen nelitum ke alang hala nangkeja abangphu abang tangka poisa nanghang aling ta nelitum ke pini ke forest office damji, pini ke CM along damji, penap ke ha minister along damji, penap ke ARO office along damji pu pon nelitum kachirung ko-an nelitum tangka damtanglo. Lasi ahoklo nelitum ke chinine detlo tema halabangso dak violate area puta nelitum chinine, athe nelitum arong asor pina ke. Amatsi hala nangkeja abang ta khali longle pu amatsi nelitum vanglo. Lasi don marli nelitum ke pini ke kopi atomon langnolo ne nelitum ke chinine pinlang amatsi non nelitum ahem are nangtum pini theklonglo. Nelitum ke ting la chidip long ta kali, phelang la chidip long ta kali, nelitum tirpal, tarpaulin, chepar ponghop chidip krai si nelitum kedo. Anke pini ave pining ta pen nelitum nalo dopo. La-anchot ta kalilang. Nelitum aphan ladak tumi tumi de kevang atum aphan si nangphlung thekchor hala purok purok pen kedo dak along do. Arnisi CM akehai mata pulot, January tarik 28 Mijung, Kathe Bajong along a meeting along ta mata alangli chethanlo ladak ke violation sori kali nelitum just nelitum chingvaipo pusi alanglitum pu. Anke non chingvaive ako ke nelitum ke nalo pina pen nelitum do thekpo. Lasi don marli nangtum anta nangchinidun nangji kadokave pen sorkar aphan ta nelitum kachiningri damji lapu helo. Mate chiningri damde ako ta nelitum aphan nelitum kodak ma kedam nangji kedam nangne ta chini. Antum indik ta neli arjudun lang labangso alu ta komat along te ladak ke kopi pulo suhi avedet pu ta nelitum laso alu ta nelitum peklang la. La eviction alu ta. Komatsi nangtoilo pusi nelitum pu. Amatsi to laheihui abang ke nelitum forest aron lo, nelitum kevang nangji ke nelitum forest department pen, nelitum ha central pen pusi pu. Nelitum central pu sai abang nangtoi abang do pu. Lasi pini abang ke CM, CM amatsi nangtoi pu. Tangte CM sir abang ke arnisi ke Kathe Bajong along a meeting along ke kadokave aphan ta seta nelitum ke la nangtum arat kesung keduk keboi arat atum aphan ke nelitum patta nangpi-etpo pusi pu. Amatsi nelitum ke rat atum ke ning arongpiklo. Ning arong chipilo lapen nelitum ke ining thepiklo, laso adim dolongpo pusi nelitum chesiklo. Bonsitame pini abang ke nelitum ahem jo, cher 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 resta nelitum aphan nangpanghopi nelitum pini ave pining dap pen lahei osomar atum konatlo dolinpo pini ave ke. Thengpi arum lo ma nelitum sang nangji, German arum lo ma nelitum sang nangji. Anchot kalilang. Nelitum aphan atumi atumi dik dak kevang don ingkoi thomkep amonit atum aphansi nelitum aphan nang eviction thekchot na hala PGR, VGR langtha. Bang akhei atum aphan nangtum phlung thek lo ma. Lahei nangtum langtha. Lasi kachochinine ke ilitum hi Karbi hijan kalilang ma. Nangtum chini kalang ma kali ka? Kalang, kalang. Lasi kadokave ta ilitum kamatha nangji abang ke ilitum. Pini pen ke nelitum ke seta, ladak ke nelitum ke seta, nelitum damde. Athe hala bang akhei aphan phlung detha. Ante ting nelitum damde. Forest lapen non ke kachedan, nelitum ke kachedan ajakong ave kalite. Non lason jongsi kheti bati hem ri nangpaheno lang pote nelitum ke non ke bathili seta oji nelitum ke. Bathili, nelitum heli ke nangne. Bathili Karbi pinak po bathili pen sa chap-unpo non ke nelitum ke. Lasi don marli kesung keboi alam ke nelitum si chochini apotsi non hala nelitum aphan te nangphlung vang kali. Jo hala Mijung asor anta violate area angse lo. Lasi don marli nelitum ke pini ke kesung lapen kepho ke nelitum pini delang lapen nelitum aphan nangpesung ra nangji, halatum aphan ta sung rap pen nangji. Halatum aphan ta phlung ke nangji. Hala civil along juning nelitum hala Langkajan along nelitum hadak si dodampo pulo. Seta hala dak ta pini arni ta orla longle nelitum chodamle. Dak dolongle puke nelitum aphan aphu. Ha non kejor apor ke hala Pranpi adong along abang ta non ke gate si nangbi thekok. Dak nelitum Karbi atum dokhor tame pulo. Hala ke Karbi Anglong alongle lang mati. Ta kopi pulo hala dak bi thekthek. Lapen hala ki koi hala Udali along. Udali kali heri. Janju along. Janju. Hala Janju apar sar ke RLP school pu hala Karbi Anglong alongle mi atum pido thip. Pi pulo hala pu thekthe de. Non Karbi atum idon dave school hem nangtum langtha dak dole. Dolang hadak nangtum langtha. Dolang non ma thekdam longlang. Lasi hala haihui alongle kecherai thesi bang akhei aphan pu thekthe si nelitum keduk keboi langtha jing sumi mi me achoi ave api ave areng ave ahu ave angse. Lasi nelitum aphan nangpo-an ke oinai onglo pusi neli pu. Lasi pu nang ta heri tha neli ke. Nanglitum komantu ningkan pen lo dak hem? Nelitum ke heri 2020 pen lo. Lasi hala establish mo nangtum hadak girja hem along ta nelitum theklonglo mati di, nelitum dak kedo lo. Hala kevang paphrang atum pensi nelitum hisap dam. Rong ko-an dolo dak ho nanglitum? Dak ke nelitum Karbi arong ke non ma ke rong thom. Rong thom. Kopi pi arong ne? Kangbura Timung ke Bongthor Aji arong lo. Bongthor Aji pusi pulo. Lapen Sarthe Bey abang Jilangso pulo, Moses Phangcho ta Jilangso lo. Pini itu la forest department atum hem isi don ko-an lagi tik tik yang ke? Pini ke ongdunglo don, ongdunglo, don 50 bak hisap ke phri lo. La rong thom ta phri-etlo he? La non Bey arong abang achitim an phri lo seta Bey arong abang non, non ta don 50 dola. Bang non nanglitum eviction bom. Ladak cheterek nelitum pu ma? Nelitum ke nelitum cheterek ke khelo. Mane alongri. Asonte nelitum cheterek-i seta non ke phri-etlo pusi nelitum cheterek relo. Nelitum hadak le chiru seta nelitum longle avelo hadak. Nelitum longle avelo. Athe longle kave si kevang. Nelitum longle kave si kevang. Lo seta oi na yong chet lo. Neli ke Hamren pen lapen pu abang chethan rem nelitum ha. Neli Bajrangso. Nelitum Chengbong pen. Chengbong. Okay. Jengkha nelitum me. Nelitum ke. Lapen kisuman ke Amtereng, nelitum ke. Lapen nelitum ke Amtereng. Chirunia Berchot Langmepi pensi nelitum vang. Lapen ke-ongnei ke hedi, Hamren pen Bithung. Hamren ke mane Socheng pen Hamren pangvui pen he. Homosti hini pen. Lapen ako dak Bithung homosti. CM sir homosti lo he? Oh, CM sir homosti lo. Dak lo bisi koi ke-ongnei ke. Ongnei de. Si non nanglitum pen la Karbi arat aphan nanglitum pilo pachini kangtung ke? Nelitum ke Karbi arat pen kachini kangtung ke nelitum ke akaprek thangta chini thekthelo, nelitum abang ke muthoi laso alongle pen nelitum cheterek thekthelo. Anchot. Non nanglitum ahin pen CM aphan pilo chini kangtung ke? CM aphan abang ke nelitum jale san sa muthote arnisi nelitum CM aphan chiningri nangji alam abang lapu-iklo neli ahin pen ke. To ta kedo kelak aphan kerapji ba nangkachituji alam abang ke kali sudah lo jo, non ason ke kedo kelak lapu. Bor-i kersan pensi nelitum chikim cheranglo. Non osomar acharli athai ta la non ilitum so Lahai sir. Lahenlo. Lahenlo. Anke jo la, lahai osomar konat ni non kecharliji. Nelitum kachinghon chingjinso. Imi kriang ring la. Lahai osomar konat ma kepacharli, habit ajurang toli sok pusi. Langtha sir. Ning mathalo ho. Arnisi. Rat pensi. Laso ahem nelitum kekimlo. Lapen la alanglitum langtha kachinek ma kali ma. Lahai osomar phajinso si. Patumi dik abang ke machine pen rot tekanglo, ako pini JCB pen pesak tekang thulang. Wan pangir tuk thulang. Nelitum kelu keduk. Hala Bihari atum aphan theklo ma, Bihari atum aphan theklo ma. Nelitum kelu keduk achot kali, lahai osomar atum anta nangludun lapu pusi. Nelitum ining keduk do. Non hem rit anta. Ave pin. Nalo nelitum dopo. Mane Tuliram sir aphan alangliphan kachiningri kangtung alam lapu helo sir atum, mane alanglitum abang pen nangchelang nangpo. Alangli Karbi arat aphan kangjinso duk do le pudamte alangli pen dam mat dak phit nai. Alangli nelitum ahem arit alanglitum nanglang nangji. Nelitum aphan akerap pivek nangpo. Jongsi alangli nelitum aphan rapre pulote alangli non ephrang kevangjilang akai along alangli akesung vang. Lale pachimatha non. Nanglitum news pivek nai, lapen nangthan ta nangthan pi longlelo nanglitum ta. Nanglitum keningje alam anta. A record ateng pen do nangpo, lapen thanri nanglitum reporter atum ta. Konat arnisi itum vang vang ma ho? Thanri. Ahut pela, ahut kevang, mane Tuliram Ronghang ya chevang vang pu, alangli. Mane la kahat longle dokok apot la, kahat put kevang. Seta monit atum aphan lang kangke. Jontu jonwar api aphan kapangreng athai kedo, monit akhei kereng ya akhei kedo ja athai ave. Lale nanglitum matha tha. Tuliram Ronghang akethek lo ma la. Alangli government pen chodan un-edetji ma. Ningkan ko-an le alangli CM chodanglo. Alangli nelitum aphan kerap un ajakong do. Jontu aphan kapangreng, maran mareng api aphan ta alongri do, ahavar do. Karbi akhei, keduk kelak akhei atum ke arat ave lapen ajakong tong ave lapu tong nang abet hipji pu ma alangli. Alangli Karbi kali ma Tuliram Ronghang ke. Alangli monit kali ma, marat ma, mareng ma alangli. Alangli chini nangji lahai ke. Alangli khei aphan kanghon pulote non ason akesung ke alangli freedom manda pa alangli forest atum aphan order pipedet. Pini ke alangli hukum alangli hukum forest ateng, order ateng, alangli klemkledet. Alangliphan CM, pakai bom CM alang. Ama si CM arleng kethek pi bom alang alangliphan. Forest atum si ni la. Oh, forest atum si non ni la. Alangli non ni la. Alangli thengpi pachepon non, alangli order lo pu. CM order, freedom non puti. Pini angbong tang un-e pusi. Pini angbong tang un-e, un-e ta jo jat ta netum pini pu damde forest atum tang thai tang. Lapen monit atum dam damde ma. Netum ke hadak ke longle phelang ta ave, keduk kelak thangta ave si nelitum ke ladak ke ba. Non nelitum aphan Bangladeshi ne pinchongdet abang chokche. Ako nelitum aphan abang ke dolongle pu hala CM abang ke hadak apukhuri abakan. Kopilon ta lake arleng kethe atum abang ke nangji. Alongle phelang kave atum abang ke nangne. Alongle ke isi alongle lo bo. Ai, isi alongle lo. Hot. Hala jersey apran ta. Pine eviction ke ha jersey apran si eviction. Oh, hadak pensi eviction bapang nai. Ha pran ta la Tuliram abakan he. Hadak si. Pukhuri abakan. Oh, hiri pukhuri abakan ta eviction nang. Osomar atum ke alanglitum. VGR, VGR. Ha Bihari atum aphan. Lapen ha Mija atum aphan ke phlung thekthe. Monit aphan si theng ta thekthe. Non ili Karbi hijan aphan si langnon, ban ta chiningnon osomar la-an kibi kibi pen. Hem ari nangthilap, non amat arvi nangjang ke nelitum konatlo kedopo. Alangli chepiri thek nangji le. Ako penap penapdik amat alangli nangchelangle pulote non pen ephrang ke vote kelongji aphan ke hala marat mareng along le pachehang na. Marat mareng along le vote pachehang na. Tuliram ke vote longlelo, non pen ephrang penap penapdik chelangle de. Jokje. Kali ta reng sing tui. Marat mareng aphan ke adim do. Monit akereng-et aphan ke adim ave. Kopi alam ave. Lapen jersey apran ta eviction nama he lapen aper pukhuri abakan ta eviction nama he ta. Ha ba jung ta panu ne. Lapu pi sama ke ta ta. Forest atum mati. Robot mati. Hala Nagaland pen ahoi. Bang. Kopi apotlo nangtum ladak methang khei si. Aphan si. Mane nelitum aphan Bangladeshi kona bona jan na pinchong jan mata. Nelitum ke methang alongle. Methang apirthe, methang haba. Nelitum ladak ke bang do. Alangli not bala ma kengpak chibi athai do nangji. Bang akhai dala ma kengpak chibi nangji. Bang aphan chinghon-o, bang akhei aphan chinghon-o. Karbi hijan aphan chinghon he. Pini ta Tuliram Ronghang si eviction damnon pusi forest atum aman nangthanveklo. Lasi nelitum aphan, nelitum damji, damnon pote nelitum damji, bonsu oi phe sami atum aphan phlung tha. Mia atum aphan phlung tha. Hala Jangjo along Mia atum aphan phlung tha. Lapen ladak civil along Karbi Anglong ma kali ma alanglitum kelang pa, pachipa tini peme tha alanglitum. Nelitum dak habir Karbi Anglong angbong forest atum amat sita than dak jo. Phlung kopi aron lo lake. CM Tuliram Ronghang si damnon. Pini amat si dam unangji. Ajo aja. Dam ne ta ajo ta sang kok. Pini Karbi Anglong, Karbi Anglong akethe atum hedi. Pini ladak kachetong atum an ke nelitum ke, jat nelitum thinoi rengnoi sita nelitum ke ha iphi kachirui ta nelitum ke jakong avelo, hadak ta longle phelang avelo. Apotsi nelitum ke dak pen dam ta damdelo. Lapen nelitum laso alongle pen kachesong ke nelitum ke jat puno sita alangli nanglangledet sita nelitum ke sita dak pen damde. Chesong nangkok. Lake nelitum damde. Athema nelitum damji, jongsi hala PGR, hala VGR, halaso alongle atum, Bihari atum, Miya atum, ladak atum arong, la non civil arong kedo atum hedi, latum aphan phlungdet tha nangtum. Ano te kedamlo. Ada. Kove VGR, VGR along eviction hai, Tuliram Ronghang. Nelitum ke, ya, johoi, sob horman jabi dalo. Ata kri lirlo, JCB petong lirlo, kove la jangphong kadokave anta pi lalo. Lapen notice nangkipi chot ta majok asuhi ta ave, majok asuhi ta ave. Notice nangpi arni pen masi nangpipe aphrang pen ta alanglitum ladak hem pikanglo. Eviction system asonsi alanglitum klemkanglo. Lapen notice nangketar kang arni ta alanglitum pen nang ana hai alanglitum prikanglo lapen. La school hem ta aphrang machine mar rodet pensi ba ko pini JCB pen pisa. Notice nangpebon arni ta alanglitum ke thengpi hum chepon na. Thengpi ta pon na. Thengpi. Ke lahai osomar sodet un-edet lote Tuliram Ronghang tame, forest atum sitame adai che-en nangji nelitum along ke. Kodak lo nelitum kedopo kethakpo. Habit haram angbong alangli nangchinilo. Nelitum aphan nangchinilo si labangso ahem nangkipring arit nangkipri apot Tuliram Ronghang ta himan sak di kalilo. A-Karbi hijan atum ke. Lahai osomar kebi kithi theklonglo bo, chinilo bo. La-an ahem arit nangkephri kodaklo nelitum kedopo. Sodet un-edetlo te komatlo. Nelitum doctor pen kahelo. Bit angbong nangkechejok prok. Aro nelitum dak nangkedo ke ning kehang le kevang ta kali. Nelitum along ke. Nelitum aphan la-an nangkapasiksak aphong aphong ave ave. Alangli vangpo, tovar nanghat pu, arleng doma, ave ma, nanglang chotchot. Suntuk si son son alam nangkethan kangji kali. Pachuta. Ako non ke urta si nehem nerit nangkephri tu. Si pini pen ke anke lahai hu osomar atum keso ke-un, pini pen arve ari kachechakji. Konat pen ma keso ke-un lahai hu cheponji la. Pini pen konat ma kedo thaji lahai hu ta. Itum ko-an le kesung. Ilitum ke Karbi Youth Festival arui bang ke arong alon pu arong alon lo. Ilitum bang ke mekhi meklang. Lahelo neli. Pini ke Karbi Anglong ke pini helo alon ke Karbi. Pinai bante isi a-utsob lo. Aron ka ajutang ke thenai si kapalon mati. Tangte kelun ke kanai kalilo netum ke don, jo, non la mekri meklang. Hem pini ve do thai ve, ri do thai ve lahai. Lasi, kosonlo lake? Mane lapulo ho. Nelitum ke keduk kevoi dat tangdet arat, rong arat pu tangdet, habit haram si non rong kimi ason nelitum ke kedo ningkan le dolo sitame kevoi pen apotsi nelitum ke kavelo sita non pini arni ke nelitum ahem arit thulang lahai hui osomar atum aphan pini me pen nelitum konatsi kedopo, konatsi kethakpo, konatsi kedampo, nelitum ape ari konatlo kechibipo, lahai pak pak chijir krai, la nat konatlo nelitum kelim dampo. Lahai ke alangli Tuliram Ronghang sir sitame alangli isu akabuhur thepiklo. Alangli pini teng ai nelitum aphan nangtoi nangne isi ning arong arni. Alanglitum haladak Taralangso along sitame alanglitum kapati kethek. Sita nelitum aphan ke marat mareng asonsi pini ke nangkephlung bor-i si nelitum aphan klemtanglo. Alangli nelitum aphan ke marat mareng nangpinchongsi labangso ahavar pen damnon. Teke bongkrui sini kapangrengji pu alanglitum ladak. Alanglitum government pen kachingvai. Alanglitum abhiti. La-an an akethe sitame nelitum ke abhiti ave. Osomar pen kedo kethak athai kave si nelitum ladak kevang lapen kedo. Sita lahai osomar atum aphan risk thepik nelitum ladak habit angbong kedo. Tangte pining de nelitum lahai osomar konatsi kebidam nangpo yo. Laso apotsi alangli ke Tuliram Ronghang ke kechokche thepiklo alangli ke. Pinap pen lahai osomar atum aphan soda dun alangli dovai lapen pe ari kechok kejun ason nangke-on nai. Alangli vangvek nai, vangvek lote alangli ta isi kesung. Ning arong aje pensi nelitum kekandun, kelundun, kelangdun ni pu kechokche nelitum abang ke pini. Ehem eri nangphi thurong. Kosonlo nelitum Bangladeshi, nelitum aphan Bangladeshi tong nangtinkom atum. Bangladeshi nangpinchong dia. Nelitum parok ma nelitum ho. Nelitum ke Karbi, Karbi jati nelitum ke. Neli Hamren pensi kevang. Neli Hepsing Rongphar homosti amonit lang neli ta. Rupsing Teron ke MLA lo. Lasi nelitum Karbi, ahok beka Karbi lang nelitum. Tangte nelitum kopulo. Kelun ni kandun aphan nelitum gari motor tiri alo non. Kopulo nelitum kelang thekpo non ke jo. Hem lo mai choselam nangji. Kedo athai ma nelitum chesik nangji. Kecho aphan anta nelitum non athai anta bidalo jo. Non Tuliram hai CM Tuliram akesar hai abang ke ilitum aphan public pen isi labang ke bhul tanglo, bhul tanglo sita alangli isi kerapji aphan alangli along choningri rong di tiklo ilitum abang. Bang marat le nangtingkok sita kopulang ilitum ta monit si chethek lor mati. Lasi ilitum non prapjin pen alangli akirap la-an kebi kithi keduk kelak ilitum kecho mo ve jun mo ve pen kachobor-i pensi hem eri nangkekriki apot. Labang ke alangli prapjin pen nangrap asonte neli kardom ta pithuji. Kachoro ta dothuji.